La foi en Dieu est subjective, elle dépend de la personne. Et cette foi en Dieu va générer en ces personnes des comportements intrinsèques et implicites qui vont leur procurer de la sérénité, du bien-être, mais aussi des comportements externes qui vont contribuer à améliorer leur sociabilité, mais aussi à répondre aux questions que vous posez, à améliorer le civisme, à améliorer la prise en soin de la planète, à améliorer ou à résoudre partiellement les grandes crises économiques, sociologiques, environnementales et existentielles que se pose l'humanité. Je n'ai pas de doute en cela. Moi, je pense qu'il y a un retour à la foi, parce que le monde est passé par des étapes où le matérialisme et l'humanisme ont supplanté la croyance en Dieu et le statut de la religion. Et ça a donné de grandes déceptions. Ça a même donné des catastrophes. Ça a même donné, bien entendu, quand je parle de catastrophes, c'est des guerres, c'est une domination abusive d'une partie de l'humanité d'une grande partie de l'humanité, par une minorité de cette humanité. C'est une perte existentielle, c'est des affres, c'est des dépressions, c'est énormément de dysfonctionnements et de maux. Ce retour à la religion, pour certains, est peut-être juste une tentative, un essai, mais pour certains, une prise de conscience que le monde doit changer et que la perception de la vie par les humains doit changer. J'y crois beaucoup et je pense que les années précédentes l'ont montré et les années futures nous le montreront davantage. L'avancée technologique du monde est en soi quelque chose de souhaitable et de positif. C'est l'usage qu'on en fait. C'est un usage sans conscience, un usage sans éthique qui risque de provoquer la déperdition des humains et de la terre. Mais en soi, Dieu, dans la foi musulmane, nous appelle à découvrir, nous appelle à progresser, nous appelle à trouver une remédiation aux maux que rencontrent les hommes et la terre. Mais c'est la science sans conscience qui peut être la ruine de l'âme, comme le disait un célèbre auteur européen.